1 Korintus pasal 3 ayat 10 dan 11. Dasar dan bangunan. Sesuai dengan kasih karunia Allah yang dianugerahkan kepadaku, aku sebagai seorang ahli bangunan yang cakap telah meletakkan dasar, dan orang lain membangun terus di atasnya. Tetapi tiap-tiap orang harus memperhatikan bagaimana ia harus membangun di atasnya. Karena tidak ada seorang pun yang dapat meletakkan dasar lain daripada yang telah diletakkan, yaitu Yesus Kristus. Yesus Kristus, dasar yang kuat, dasar yang kokoh dari setiap bangunan yang dikerjakan oleh umat Tuhan. Apakah seluruh warga Tongkonan mengaminkan firman ini? Amin bahwa tidak ada dasar lain selain Yesus Kristus. Nah, takua karuari. Apakah seluruh warga Tongkonan mengaminkan bahwa tidak ada dasar lain selain di dalam Yesus Kristus? Terima kasih. Mari satukan hati, harapan, dan doa kita. Mari berdoa. Terpuji nama-Mu, ya Allah, Bapa di sorga, pada pagi hari ini di sini. Sebab kami sungguh mengalami dan menikmati betapa baiknya Tuhan dalam hidup kami. Hingga pagi hari ini di sini. Karena itu, semua pujian, syukur dan hormat kami sembahkan hanya kepada Tuhan. Terima kasih untuk setiap kasih dan karunia-Mu yang boleh kami alami, boleh kami nikmati dalam seluruh rencana kehidupan kami. Syukur pagi hari ini Tuhan mengumpulkan kami di tempat ini, di tongkonanna Nene' Onde. Kami percaya semua terjadi bukan karena kami, bukan karena kekuatan, bukan karena kehendak kami, tapi semua terjadi karena rencana dan rancangan Tuhan buat kami. Keluarga besar Tongkonan di sini sejak awal dipikirkan, sejak awal direncanakan pembangunan rumah Tongkonan ini, Tuhan terus berkarya, Tuhan terus berperkara di dalam setiap proses hingga pagi ini tiang-tiang rumah Tongkonan ini akan kami dirikan bersama. Terima kasih Bapa di sorga. Terima kasih untuk kekuatan, kesehatan, dan hikmat. Proses pekerjaan berjalan dengan baik, berlangsung dengan baik. Semuanya hanya untuk hormat dan kemuliaan nama Tuhan. Kami mau mendirikan tiang-tiang rumah Tongkonan ini. Kami mengaminkan firman Tuhan bahwa sesungguhnya tidak ada dasar yang kuat, tidak ada pondasi yang teguh, hanyalah di dalam Yesus Kristus. Dan karena itu, rumah Tongkonan ini akan didirikan, akan dibangun atas iman, atas pengharapan hanya kepada Yesus Kristus. Segala halangan, rintangan, mara bahaya, berbagai-bagai pikiran, berbagai-bagai godaan dan cobaan iblis, enyahkan, lenyapkan dari tempat ini. Kiranya pekerjaan mendirikan rumah tongkonan hari ini berjalan dengan baik karena kuasa dan kasih Tuhan. Berdoa untuk pekerjaan-pekerjaan selanjutnya di tempat ini. Kami mohon kuasa kasih Tuhan terus dinyatakan. Sehati sepikir, saling menopang, saling mendukung. Kiranya kelanjutan pembangunan rumah tongkonan ini terus berjalan dalam tuntunan kuasa kasih Tuhan. Segala keperluan, segala kebutuhan, kami mohon Tuhan mengatur, Tuhan mencukupkannya. Hingga pembangunan rumah tongkonan ini berlangsung dengan baik. Kami berdoa buat segenap tukang yang bekerja setiap hari. Mohon kekuatan, kesehatan, dan hikmat Tuhan anugerahkan kepada mereka. Setiap peralatan yang digunakan, kami memuji, memuliakan Tuhan. Ya Tuhan Bapa di sorga, kami semua siap mendirikan tiang-tiang rumah tongkonan ini. Kekuatan, kesehatan, dan hikmat, kesatuan hati, kesatuan pikiran, dan harapan kami mohon Tuhan karuniakan. Kami mau dirikan rumah tongkonan ini dengan memohon pertolongan dari Allah Bapa, Allah Anak, dan Allah Roh Kudus. Doa kami ini kami sampaikan kepada Bapa di surga hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Haleluya. Amin. Terima kasih. Selamat pagi. Tuhan Yesus memberkati. Kurre sumanga'. Ada yang putih. Ada, ada di sana. Ada yang penampilan. Ada putih. Mate mo. Di skor lebih skor. Apa ya? Itu campurnya sama tujuh. Lambaran ni, lambaran itulah. Itulah, udah ulas ya, deh. Buda-buda sama dua. Motor katek mana syuting. Tarik ulang, oh. Tarik, tarik. Tarik mai, berkait. Oh. Tarik itu, tarik itu. Tarik, tarik, coba. Tarik, bisa deh, lah. Tarik, tarik lagi. Dua. Lagi. Tarik dukan la kullu lakona. Hei, ambil dulu teh. Oke. Satu, dua, tiga. Oke, semua ke? Bukan nih. Bantu itu, bukan. Kukua lako kamu sola nasang kukua, kurre sumanga' tu diona pa'tunduammi lako kami keluarga inde te. La'biraka lako to mangura sia lako indo' PKK tu passadiangki te mai lassu ko, kurre sumanga' sola nasang. Ondongpi lako kamu sola nasang, tu mangka untunduikan lan pa'tangngaran sia lan lu pa'barang-barangan. Kikua iate mintu'na kikua kikurre sumanga' lako kamu sola nasang ko mai tang la kikulle la pasule lako kamu, pa dikua ko kimassambayang ora, den upa' na iatu mintu' pa'tunduanta sola nasang na Puang umpassakkei lako batang kaleta simisa'ta. Padamo to, kurre sumanga'. Sitarua lako mbai ke denni te ui lassu do, ko mbai tang la palambi' pako, sabara'ki ko mbai ambe' la palambi'ki to. Jadi, itole pa dikua kurre sumanga' lako olota sola nasang. Ko mbai den parampo to parenta, ko kesempatan pa te, ke den parampo pa. Saya kira ada. Ya, ya, mun. Pandita tu la, anu kan pandita, indera kayu dora kami. Kamu bang masih bahasa sola dua to. Tabe' lako mintu' rapu anak ampo bati' tu a'juren lan te allo totemo. Tang mintu'ki' ma'kada kumua inang mamase, ya masokan tu Puang Matua lako kita sola nasang. Tantu jomai kami Majelis Gereja Toraja Jemaat Tongko kikua, kurre sumanga' lako kaleta sola nasang. Ayan kumua inang sanginaaki', butuh banneki' lan mintu' sara' sia pengkarangan. Na kukua duka, sumanga' lako keluarga, lako to ma'rapu inde tongkonan, tu engkanni attu sia ullo'bangankan lalan, nalakatan lan te sara' pengkarangan sia ma'pabendan banua tongkonan lan te allo totemo. Na den mani te mai buangan kada, te mai pa'uleleanan, tu tang sipatu-patu tama pa'inaan sia pa'tangngaranta. Kukua inde na ma'ballaran ara', mangmure tanda tinaran, mengkasala sia mengkadiongan lako kaleta sola nasang. La tatarima tu pa'kamaseanna Puang Matua ullendui urana padang tu napasakka' to ma'rapu lan te inan, kurre sumanga' lan kapassambayangan. Mintu'kan untongananni mairi'kan ussa'bi, o Puang, kumua inang masokankomi, ya liu kaboro'komi. Kurre sumanga', o Puang, tu pa'tunduan, kurre sumanga' tu pa'kaboro'mi denno upa'. Na iate kamisaran sia kasanginaan susite, la tontong kipanundu' melo sia tu'tuan la lobo' lulangngan lan katuoangki sola nasang, lan te attu kitingayo lako ondong passakke sia kamarampasan la mipalempan lako mintu' to ma'rapu lan te tongkonan. Mana iate tongkonan iate diposara' sia dikarang sitarru'na lan pa'tunduan pa'kaboro' sundun riki mai olo. Anna tontong sanginaa sangkutu banne, umpoinai, umpotangngaranni, sia umposara' iate pembangunan sitarru'. Sia kerannuan, o Puang, lan mai te tongkonan, allo bongi sangammi dipudi dipakala'bi'. Duka kipassambayangan tu mintu' to matuangki siulu' ke pande tukang tu la umposara'i pembangunan sitarru'na. O Puang, tontongkomi umpassakkei sola nasang. Mintu'na rampo randanna siolanan pa'poraiammi. Denmi to tu mintu' apa la diangkaran la dipake, la umpatunna biaya, dikandena diiru'na, o Puang, passakkei. Kurre sumanga', o Puang, tanda kurre sumanga' sia tanda mamali'na mintu' to ma'rapu lan te kasanginaan allo totemo, masorok penaanna umposara'i, umpasadiai te mai kande uai pa'kamaseammi. Kibagi-bagi kipamuntuan batang kaleki denno upa'. Kipopamuntu tang ma'ti, kipobayak tang kilassi. Natontong memba'ka nenne' sakerangngan-rangnganna. Namukkun diringki tang pura disuka' tang mere keallo sia kebongi dipake tuo umpakala'bi'komi. Mintu' torroan indo' to mangura torroan ambe', tu mangka umposara'i te pa'kamasemi passakkei, natontong masakke marurinding tuo umpakala'bi'komi. Ikan sitarru'na lan te allo sia passakkekan Puang. Mipagarri' dosa sala budaki, kikurre sumanga' tu mintu' mamase pa'kaboro'mi, menggaronto' lan Puang Yesu, iamo Puang sia Juru Salama'ki. Amin. Kurre, kurre sumanga'. Ya, kurre sumanga' Pak Pendeta, dennopa na Puang tontong passakkekomi lan lu allo katuoammi sekeluarga, sia lan lu pelayanammi, kurre sumanga'. Ini macam tu. Naruah. Ini mau saya. Terima kasih, Pak. Paswin. Oh, Paswin. Paswin, Paswin. Oke, siap. Ada yang muka, anu, Pak Senu ndak kelihatan mukanya. Nanti pembagian BLT nggak dapat. Oke. Siap. Oh, nanti. Lagi, lagi. Lagi, lagi. Nah, gaya bebas, gaya bebas. Gaya bebas. Oke, oke. Oke, satu. Ya, satu, dua, tiga, lagi, satu, dua. Oke. Selanjutnya naik karre. Oke. Satu, baca, baca, baca. Ya, satu, dua, tiga. Ya, lagi, satu, dua. Nanti dulu, ya. Oke. Oke, ada. Oke. Oke. Lagi, satu, dua. Oke, lagi, satu, dua. Oke, baik. Satu, dua, tiga, lagi, satu, dua. Tunggu, Tante. Ya, satu, dua. Keluarga siapa ini? Oke. Satu, dua, tiga. Satu, dua. Oke, baik. Oke. Satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua. Keluarga bersama. Ya, cepetan. Ayo, ayo, mumpung panas. Ayo, ayo. HP, HP, agak ke sini, agak ke sini karena supaya rumahnya kelihatan. Oke. Satu. Ayo. Satu, dua. Satu, dua, tiga. Tiga. Gaya bebas. Oke. Gaya bebas mo. Oke, gaya bebas itu. Bebas. Weh. Oh. Oke. Gaya bebas. Satu, dua, tiga.